Kardom, pini birta arju-ik tha, pini Prime Time News thanbangpi neli Imoni Teronpi. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-ik tha. Phuloni along Kathar arong amekar J I Kathar pen CEM aphan kachoro. Tamil Nadu along bang 50 kachongdat dam arat atum kesung nang, Karbi Anglong Autonomous Council aphan kerap kachohang. West Bengal along kachongdat dam Karbi Riso atum kangchir kelangit kachingtang nang. Birta angkungpi arju-ik det aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Tinsukia along kachongdat dam arat atum aphan lidu pen Phuloni an kangthum dam ajoine Karbi Anglong Autonomous Council CEM aphan Phuloni arat atum kachoro. Phuloni angkang along Kathar arong amekar J I Kathar asopo Dhoniram Kathar arjiding klui pen Writer Information Business Service Private Limited, Financial Company, Dibrugarh, Assam along data entry akam choklemdunbom apor ahut pirthe adang kachethang plup COVID-19 akeso ajoine detpi kangkir ahut hem chevang longledetlo. Laso apor ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM ahin pen kerap ponsi pangthum damlo. Niphai 26 Jangmi ningkan 2020 porphai 2 ra chitim along pen nangbarsi niphai 27 Jangmi ningkan 2020 porphai 5 ra chitim an hem nangchelelo pura akesar J I Kathar ahin pen CEM aphan kachoro pon. Non kisuman abangphu atum council pen kerap pen ajoine alanglitum kesung kephudun atum ta non kisuman atum abangphu hem nangchelelo pusi birta longlo si. Dak neli hem oso atum ajok jaklo, sa kadokave ta hem nangchelelaplo pusi neli ahin pen ke chinilo. Lasi son thakthak si kadokave arat atum ta hem nangchele arat atum anta ning arong alonlo pusi neli ahin pen ta mathadun-iklo. Tamil Nadu along bang 50 Karbi Anglong arat kachongdat dam atum kesung nang. Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kerap kachohang. Pirthe adang along kachethang plup COVID-19 akeso ajoine angtan kedo arat mate Karbi atum kesung nangkeman. Tangka kave kechomove pen kachingtang nang mate kesung thektik nangmanlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum aphan kerap chohang pon. Alanglitum kedo lake Tamil Nadu lapen hadak kachongdat dam arat atum kadokave pen bang 50 arat do pusi birta nangpale. Komatne jongsi kerapji ning hang abang do pulotangte 6002036276 along kahumriji aphan kesung kephovek arat atum kachiningri pon. Kardom, neli men Bisnu Ingti, neli rong Bokolia Mebin Hoi Ramterang arong, non nelitum dak kedo lake Tamil Nadu si chongdat nelitum. Nelitum kachongdat pen kesung thektiklo. Lasi nanglitum kethe keding atum aphan sitame, Karbi Anglong kethe keding atum sitame, nanglitum akerap kelongji aphansi nelitum chiningri-iklo. Lasi non dak nelitum kedobom lake Tamil Nadu alongsi do. Lasi non dak ke non kesung thektiklo nelitum. Nelitum kachongdat amen lake Tribhuvan Company alongsi nelitum kam klemdunbom. Lasi aphrang ke nelitum aphan nanglangbomlo, non ekedin la kebon isi aphan non chui aphan ta avedetlo, lasi nanglitum along kerap kelongji aphansi nelitum chiningri-iklo. Akhai Sar Tuliram Ronghang aphan sitame prapjin pen kerap kelongji aphansi alangliphan sitame nelitum chiningri-iklo. Nelitum dak kedo bang 50 an thakthak doji. La non arum kaprek kaprek chedam ta longlelo, chevang ta longlelo, nelitum kesung thektiklo sar. Lasi nangliphan sitame nelitum prapjin pen kerap kelongji aphansi nangli along sitame kerap kachohanglo. Lasi nelitum non kosonlo sar, hem le chevang ta train ta ave, nohok le dam ta kosonlo ke nelitum non kerengji aphan abar sai kenten. Lasi nanglitum alongsi mane kerap kelongji aphansi prapjin pen kerap kelongji aphansi chiningri-iklo, kardom. West Bengal along kachongdat dam arat atum Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan kerap kachohang. Karbi Anglong ariso atum West Bengal kachongdat dam atum Duar Amla MAC constituency Borkok ariso bang 26 lapen Chinthong MAC constituency amonit bang hini atum kangchir kelang-it chingtang nanglo pusi amethang pen birta nangchipi. Birta ateng ke alanglitum aphan kecheng apor ako ke kecho kejun aphan pilo. Bonta puthot lockdown kebikok ajok pen ke kecho kejun aphan pipedetlo pusi nangchethan pon. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Tuliram Ronghang asangho aphan kerap kepeleji aphan alanglitum chiningri pon. Kheroni pen birta pangdak pon, Mohon Teron, News 24 Karbi Anglong. Dak West Bengal area a company along nelitum kechongdat aphrang abangke sanghan ta nangpibomlo, lasi non abangke nelitum aphan nanglangledetlo. Lasi ilitum aphan nanglangledet ajok, lasi non alangli akehai Tuliram Ronghang nangliphansi nelitum abangke nangchiningrilo. Lasi nelitum aphan nangkerapji aphan lasi nangliphansi chiningrilo. Neli pen abangke lamthe ta la-an longthekthedetlo. Lasi chokchok cheta nangdiya. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, tumi thakme, kardom.